ya, masuk dari lawang ini keluar di lawang situ, artinya dunia ini kadada bebulik lagi, kadada mesti keluar dari sini, pintu masuk, pintu keluar, kadada yang keluar ke pintu masuk, kadada. Itu ujar Nabi Nuh, artinya pasti mati, kadada tebulik. Artinya sekali aja kita hidup tuh jangan macam-macam kayak itu tuh lah. Dari kisah ini, kisah pendek ini kan mesti kita mengambil hikmah. Mungkin itu salah satunya, mungkin beratus-ratus kalau di situ percakapan antara Jibril dengan Nabi Nuh. Kemudian qala Al-Hasan radhiyallahu an, berkata Sayyidina Hasan radhiyallahu an, ujar Sidin, ma min yaumin illa malakul mauti yatasaffahu wujuhan nasi khamsa marrat. At-Tuhfatul Mardiyah. Ujar Sayyidina Hasan radhiyallahu an, tidak ada hari yang berlalu kecuali malaikat menyelidiki dengan teliti muha orang 5 kali sehari. Jadi malakal maut tuh ditelitinya benar muha kita. Artinya ini sudah dalam catatanku 5 kali dalam sehari. Kada pernah tuh kada. Nah, ditelitinya. Kalau yang umur 40 tahun ke atas 2 kali itu sambil mengatakan, muha sudah berkerucut ikam, sudah rambut putih, ujar guru Padang bahatap seng. Nah, itu beringat-ingatlah ikam parak mati kayak itu. Nah. Kemudian tentang umur ini, sahha bujur annal umra la yazidu wa la yanqusu kitaban sabiqan, bahwasanya bujur bahwa umur itu kada bisa bertambah dan kada kawa berkurang. Itu sudah ditetapkan ya, sebagaimana berada di kitab yang tertulis di kitab sabik. Kitab sabik itu yaitu kitab yang tertulis di dalamnya semua takdir manusia. Sudah tertulis di situ takdir umur kita berapa. Jadi kada bertambah, kada berkurang. Nah, mengenai masalah pertambahan umur dan perkurangan umur ini, wa qad ikhtalafal ulama rahimahullah taala fi makna ziyadah al-waridah. Jadi berbeda pendapat ulama rahimahullah taala di dalam memaknai pertambahan umur itu. Umur bertambah tuh nang kayak apa maksudnya? Nah, ini perbedaan, tapi ketemu aja berataan tuh. Fadhahaba ba'duhum, berpendapat sebahagian ulama, ila zahiril ahadisi. Ulama yang lain berpendapat kepada zahir hadis-hadis Nabi. Wa qala, dan berkata, takunu ziyadatu wan naqsu masyrutatan bi asbabin. Nah, maka pertambahan umur itu dan kurangnya umur itu disyaratkan dengan sebab. Misalnya ajalu fulanin kaza wa kaza, fa in fa'ala kaza zida lahu kaza. Misalnya pertambahan dan perkurangan itu ya disyaratkan dengan beberapa sebab yang zohirnya nih. Artinya umur orang tuh yang asalnya 3 tahun menjadi 30 tahun, bertambah umurnya di catatan 3 tahun, lalu menjadi 30 tahun dengan syarat ada sebabnya. Sebabnya menggawi ini, maka dengan sebab inya, misalnya si Ano inya menggawi ini, maka bertambah umurnya sekian. Nah, si Ano aturannya umurnya 3 hari lagi karena inya silaturahim, bertambah umurnya. Nah, ini memakai hadis apa adanya, zohir hadis itu. Ujar Nabi, barang siapa bersilaturahim, barang siapa hendak umurnya berpanjang, disehatkan badan, umur panjang, rezeki diluaskan, maka inya bersilaturahim, menghubungi keluarga, membina hubungan keluarga.
Nah maka dengan inya memperbuat itu bertambah umurnya, bertambah bujur secara bilangan. Itu sebagian ulama berpendapat dalam pertambahan. Wa kadzalika, demikian juga yuqalu fi naqsihi fa innahu qad warada. Demikian juga tentang perkurangan umur itu gara-gara karena inya menggawi yang kada kakaruan, menggawi dosa ini, maka umurnya dipendekakan. Nah, berkurang bujur umurnya. Nah, karena ada hadisnya tentang itu. Makasih guru. Nah itu bertambah dengan berkurang, bujur-bujur ditambahi atau dikurangi umurnya itu. Itu satu yang berpendapat. Wa qala ba'duhum, ada lagi berpendapat ulama wa Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, yaitu pendapat Ibnu Abbas di antara mereka ulama itu, di antara sahabat. Innalil insani ajala fid dunya, ajalan fid dunya mim maulidihi ila mautihi, wa ajalan fil barzakhi mim mautihi ila ba'sihi, wa kullu musamman fa in ata'a Allah ta'ala zida min ajalihil barzakhi, min ajalihil barzakhi ala ajalihid dunyawi, wa in khalafa wa asa nuqisa min ajalihid dunyawi fazida ala ajalil barzakhi falam yakun ziyadatum min kharij. Nah ujar Ibnu Abbas, nangka ini ujar sidin, sesungguhnya bagi orang itu ada ajalnya di dunia, ada hitungan umurnya di dunia, dari sejak dia lahir di dunia nih, selama di dunia umurnya nih sudah ada ajalnya sejak dia lahir sampai matinya, sudah dicatat tuh, sudah dicatat, ditetapkan. Dan juga ada ajalnya lagi di barzakh, dari matinya sampai dibangkitkan di barzakh. Jadi ajal orang menurut Ibnu Abbas, kalau yang pertama tadi kan ajal orang sudah ditetapkan, tapi bisa berkurang bertambah umurnya, itu hitungan di dunia. Sekarang Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma itu ajal itu ada di dunia, disambung ajal ada di alam barzakh. Di dunia mulai inya lahir sampai inya meninggal, di alam barzakh mulai inya meninggal masuk kubur sampai hari berbangkit. Jadi ujar sidin nangka ini. Nah itu ada masing-masing namanya. Apabila inya taat kepada Allah, lah, apabila inya taat kepada Allah, maka ya, apabila inya taat kepada Allah, maka ditambah ya daripada ajalnya, ditambah daripada ajalnya yang di barzakh atas ajalnya di dunia, ditambah tuh ya. Apabila inya menyalahi, sebaliknya apa dan inya maksiat ya, inya kada taat, inya maksiat, maka dikurangi ajalnya di dunia dan ditambah ajalnya di barzakh. Jadi nangka ini amun inya taat, amunnya taat nih ajalnya mulai dunia ini kalau nih panjangnya. Amunnya taat, ajalnya di dunia nih, ajalnya yang di barzakh itu ditambahkan ke akhirat, ke dunia ditambahkan. Ya kalau ajal yang di barzakh tuh ditambahkan, sama aja kalau kada bertambah. Amunnya maksiat, ajalnya dunia ini dipendekakan, ditambah ajal barzakh ke atas dunia, maka itu berpendek. Jadi ajal menurut Ibnu Abbas tadi, ajal itu bersambung antara ajal dunia, yaitu antara dilahirkan sampai apa tuh? Sampai inya meninggal, kemudian mulai inya meninggal sampai berbangkit. Nah ini besurung sintak nih, amunnya maksiat
kepepet hidupnya di dunia berkurang. Tapi jatah umurnya kan ini dipindah ke barzah, ke barzah ya kalau ta. Nah ini umur yang ini nih. Ini kan barzah. Nah minta aja nah. Nah ini dunia sampai sini. Batasnya sampai barzah. Dunia mulai lahir sampai mati. Kalau umur barzah mulai mati sampai hari berbangkit. Kalau inya taat, jatah barzah itu berpanjang ke sini nah anunya nih dunia. Kalau nya maksiat, ampun barzah naik ke sini. Kayak itu menurut Ibnu Abbas. Bertemu juga sebujurnya. Tapi kalau menurut ulama yang di atas tadi sudah tercatat, tapi kan walaupun sudah tercatat bisa aja takdir itu berubah. Tapi takdir lain, takdir mubram, takdir yang sudah tetap. Ini ada takdir mubham, takdir muallaq. Itu bisa berubah dengan doa, ya kan, dengan perbuatan baik tadi. Makjar kita mau ubah takdir, bukan mau ubah takdir, doa kita itu bagian daripada takdir juga. Itu bukan kita merubah takdir. Nah itu semacam tuh, dua macam sudah mengenai masalah umur. Apakah kita membahas ini? Kada juga membahas ini supaya menambah pengetahuan benar supaya kita ingat yang ujung-ujungnya. Yang penting kan menyiapkan untuk mati. Tapi kan sekadar mengetahui ini kan ulama menjelaskan, siapa tahu karena ada orang bersoal tentang pertambahan umur. Nah ini jadi kada ada lagi kita berselisih paham, masing-masing ada alasannya. Jadi maka tambahan itu tidaklah keluar dari ketentuan Allah. Kada ada ya. Falam yakun ziyadatum min kharijin, ya. Kada keluar daripada walam yubaddalil kitabus sabiq, dan tidak juga mau ubah kitab yang sudah tertulis semua takdir manusia, karena berpindah ke itu aja kada bano. Nah itu kedua. Wa hadza huwa sahih indi. Nah ini menurut pengarang ini yang bujur menurut pendapatku. Wa qala ba'duhum, berpendapat lagi yang ketiga tentang pertambahan atau pengurangan umur tadi. Sebelum lanjut ketiga ini, guru saya ini kada kawadir sidin di Jakarta sekarang. Sebagaimana tuduhan ulun semalam, siapa tahu sidin kawin ke sana, kada. Sidin naon bini sidin ke Jakarta. Aun bini sidin mungkal salah ke Jakarta, aman aja tuh. Tapi ulun minta guru saya ini, tapi jangan ampe guru lah, karena itu kan guru saya ini memang sekalipun inya anum ya, itu guru ulun juga kan, ulun anggap inya guru lah, inya cerdas ke kanak tuh, cerdas ke kanak. Kayak ulun jawab ke kanak, kenapa mamanya anu kan kawal setahun aja bedanya waktu di PGA, mamanya kelas 2, ulun kelas 1 waktu itu. Nah, yang ketiga waqala ba'duhum, berpendapat ulama yang ketiga, makna ziyadatil waridah, makna ziyadah yang datang itu dari segi barokah, takunu fi umrihi, berkah di umurnya. Umurnya tetap aja ditetapkan umurnya misalnya 63 atau 70 tahun, sedetik kada bertambah, sedetik juga kada berkurang. Ini dari segi barokahnya. Nah, fi umri hatta yazinu umruhul qasir umra ghairi tawila min ghairi an takuna ziyadatun hissiyah. Sehingga ketika ditimbang umurnya yang pendek itu akan umur selain orang yang panjang tanpa menambah secara bilangannya. Artinya nangka ini umurnya yang pendek tadi itu berberkah, kada bertambah umur, dianggap bertambah jar umur, bertambah dari segi barokahnya. Umur orang tuh 70 tahun sudah ditetapkan meninggal umur 70 tahun, kada kawal lagi diganggu gugat. Lalu umurnya tadi di sini hatta yazina umrul qasir umra ghairihi tawila, ditimbang umurnya yang pendek itu
70 tahun misalnya umurnya pendek ditimbang dengan umur orang selain dia yang umur 1000 tahun. Sama nang kayak orang umur 1000 tahun dari segi barokahnya. Kenapa? Padatnya macam-macam gawiannya yang baik-baik kan banyak nang kayak orang umur ribuan tahun, apalagi umur umat Nabi Muhammad. Kalah umur umat bahari yang ulun kisahkan tuh meninggal tuh masih kekanakan nangis mama abahnya. Anak kita jar meninggal, hanya raja kita berkumpul. Berapa umurnya waktu itu anaknya meninggal, inya nangis 300 tahun. 300 tahun. Nah sekarang umat Nabi Muhammad ini lebih ribuan tahun umurnya, itu bisa 10.000 tahun, bahkan lebih daripada itu. Kenapa? Ibadah-ibadah umat Nabi Muhammad itu banyak benar yang luar biasa. Bayangkan pian, membaca salawat aja habis asar hari Jumat, isuk nih hari Jumat, habis asar baca salawat Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi washabbihi wasallim 80 kali, diampuni dosa selama 80 tahun. Itu hanya sekali hadap aja. Belum lagi Lailatul Qadar. Lailatul Qadar itu, maka Lailatul Qadar mesti dapat kita, asal mau beribadah di malam itu sudah dapat. Berapa? 1000 bulan, berapa 1000? 82 tahun. Amun 10 Ramadan sudah 800 tahun umurnya. Ayo, belum lagi hadir di majelis taklim. Lebih baik daripada beribadah 70 tahun satu bab. Ya kalau tuh. Lain lagi membini akan laki. Wah itu kadang tuh gana-gana pahalanya. Itu tambahan aja tuh. Binikan laki kan jalan tol masuk surga. Tuh kada ada pang 1 juta bebinian seikung kayak itu. Nah itu jadi berkah dalam umur. Ini yang lebih nyaman inilah. Jadi kadang menambah secara hisiah, secara bilangan, tapi secara berkah umur sidin. Kenapa jasin lakas meninggal maka silaturahim. Tapi umur sidin 50 tahun meninggal sudah, maka rajin silaturahim. Memang 50 tahun memang engke itu catatannya. Maka ujar Nabi panjang umurnya Nabi. Kada berdusta, barokahnya umur itu. Kada mau jar kayak itu. Nah 50 tahun umurnya berarti jatahnya yang di dunia ini jatahnya yang di dunia 50 tahun inya meninggal, seharusnya 60 tahun, berarti dipindah ke alam barzah anunya itu umurnya kayak itu ya kalau itu. Jadi semuaan bujur nih, karena semuaan wal matlubu min tulil umri innama huwa tisa'u li tasa'u dairatul amalis salih. Maka yang dituntut itu daripada umur itu adalah yaitu keleluasaan di dalam melakukan ke daerah amal saleh. Wa qad hasala dzalika li hadzal abdil muwafiq. Inilah yang yang hasil daripada ini oleh hamba yang mendapat petunjuk, wa kana tulan haqiqiyan wa ziyadatan ma'nawiyan. Ya kalau itu selesai itu tentang umur lah. Kemudian al-hissu ala dzikril maut. Anjuran, dorongan, disuruh banar kita supaya kita mengingat mati. Nah, ini anjuran supaya mengingat mati. Ulun pian baratan supaya ingat mati. Kenapa? Supaya jangan tapi mucil lagi. Nah, itu. Supaya jangan tapi mucil. Nomor 1, supaya jangan penyarikan lagi. Supaya mau beramal. Supaya jangan menetapi. Ini sebelum ini pembukaan. Supaya jangan menetapi sifat-sifat yang kada baik. Penyarikan, masa aku sampai ke mati, maka mati sudah parah, masa masih penyarikan? Ya kalau itu aku pencurigaan, masa aku jahat sangka terus dengan orang. Aku perangutan, masa aku merangut terus? Apa yang ku bawa amal gasan akhirat? Apalagi pelit, masa aku pelit terus sampai mati? Kenapa lagi? Banyak kayak lagi ya kalau itu. Nah, jadi yang baik-baik kayak diingat. Nah, pertama, lamma balaghal Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala 40 sanah. Manakala Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala umur sidin 40 tahun. Sidin meninggal umur 54. Imam Syafi'i lahir 150 tahun 150 Hijriah, meninggal 204 Hijriah.
54 tahun, Imam Syafi'i umur 40 tahun, manakala sidin mencapai umur sidin 40 tahun. Jadi Imam Syafi'i itu meninggal seumur ulun. Ulun kan 55, dipotong ditambah setengah 56 setengah, ya kan, 56 setengah. Kalau menurut tahun Hijriah berarti 56 setengah, berarti 2,5 tahun umur ulun tuha daripada Imam Syafi'i. Tuha sudah 56 setengah tahun tuha daripada Imam Syafi'i. Ilmunya pang, amalnya pang, selembar tuh bulu batis Imam Syafi'i diandak di kepala ulun, ya kada ada apa bulu batis sidin, apalagi ilmu sidin kada ada apa-apanya, jauh benar. Nah kita melihat orang bahari, ya kalau artinya mudahan kawa sedikit-sedikit nang kaya sidin itu aja. Jadi waktu sidin umur 40 tahun, soro yamshi alal asa, sidin berjalan pakai tongkat Imam Syafi'i pada umur sidin 40 tahun hanya, ya kalau fa idza qila lahu, apabila orang batakun fi dzalika, kenapa pian umur 40 tahun sudah bertongkat, amun ditakuni orang kenapa pian bertongkat, artinya kenapa umur belum tuha benar bertongkat sudah, dijawab oleh sidin yaqulu li azkura anni musafir, aku ini bertongkat, ulun ini bertongkat supaya ulun mengingatakan diri ulun bahwa ini ulun sedang musafir. Sedang musafir apa? Sedang musafir menuju kematian, aku parak mati. Jadi dengan bertongkat nih supaya aku ingat bahwa aku ini bakalan mati dengan tongkat ini. Biasa tongkat ini orang tuha aja. Nah, supaya aku beringat jangan tuha aja umurku, jangan ingat di umur tuha aja wayahinan juga. Nah, jadi tongkat ini mengingatakan, biasanya orang tua mengikuti tongkat. Nah, aku masih anom, kayak itu sidin masih anom, kupingkut tongkat ini supaya aku ingat bahwa aku ini bakalan masuk ke kubur. Sebab dengan mengikat tongkat itu mengingatkan bahwa orang tua itu biasanya mati, ya kalau kayak itu nyur itu yang mana gugur duluan, mesti yang tuha gugur. Nyur anumpang memang kada gugur, cuma sewaktu-waktu memang kada gugur, tapi ditabang orang pakai ditimpas orang batangnya, ya kan, karena orang perlu nyur anum bulan puasa mati juga yang anum. Yang kedua, hafarar Rabi'u bin Hushaim Khaitham qabran fi darihi. Nah ini antik juga sih, tapi bujur. Amun pian hendak turuti ini, tapi membisi rumah panglah, rumah yang rumah semen. Nah, istilah di rumah kita diulah. Ini Rabi bin Khaitham sidin menabuk kubur di dalam rumah sidin. Tapi enggak usah kalau pinam bini bermamai. Kalau rumah ganal kan ada rumah spesial. Nah, kenapa sidin mau menabuk kubur nih? Nah, coba kita dengari kisah sidin nih. Ini wali besar nih. Fakana kullama wajada fi qalbi qasawah yanzilu fihi wa yatafakkaru fi amrihi wa ma yulaqihi min ahli yaumil qiyamah. Fala yazalu kadzalika hatta yusbiha. Sidin ini menggali kubur itu, jadi kubur persis nang kayak di kuburan itu pang ada liang lahatnya masuk sidin. Jadi kenapa sidin mulai itu sidin apabila hati sidin sedang karas, hati menurut sidin pada sidin wali Allah Ta'ala sudah, amun dosa itu kada ada lagi pang, cuma perasaan sidin karas hatiku nih, artinya karas itu di nasihat orang tuh kada mau masuk pangarasan, belum mati lagi nih masih karas ngalih menerima nasihat orang. Kalau hati karas, kalau hati mati, itu kada mau menerima petunjuk. Mau menerima nasihat orang, cuma berpikir 2-3 kali padahal nyata sudah bujur. Nah, sidin merasa hati sidin karas menurut sidin.
Nah kalau sudah merasa karska itu, ujar Sidin itu turun ke kubur itu. Arti turun itu berabah di kuburan itu. Dan Sidin berpikir, yang dipikirkan Sidin yaitu masalah kejadian kena apa ya, masalah kejadian yang menjadikan Sidin takut, yaitu yang akan Sidin jumpai kelak di akhirat, yaitu ketakutan pada hari kiamat. Jadi Sidin berpikir di kuburan itu, ya, berabah di kuburan itu, apa yang Sidin pikirkan, yaitu masalah kena akan huru hara ketakutan yang kita hadapi pada hari kiamat, di mana padang mahsyar, di dalam kubur, di alam barzah. Itu dipikirkan Sidin karena nyata. Itu kan fakta nyata Sidin Banu, supaya kubur tadi manasihati Sidin. Itu Sidin lakukan. Kalau sudah kayak itu Sidin mulai sore ya, sampai ke subuh. Semalaman Sidin di situ. Semalaman mengingatkan diri Sidin. Berarti sembahyang juga Sidin di situ. Sembahyang juga. Bakami di mana? Wallahu alam, itu kalau sudah ditakutkan bakaminya kayak apa bakami. Pokoknya Sidin di kuburan itu semalaman memikirkan bahwa aku ini karena di akhirat nang kayak apa? Selamat juga kah aku di akhirat? Nang kayak apa aku takut karena di akhirat ini? Dapat juga kah aku bertemu Nabi? Bujur juga kah itu orang alim tuh mengatakan. Apalagi kita. Nah, kita ini apa? Minimal ya dulu yang kada baik dijauhi. Itu aja, yang dilarang Allah Ta'ala jangan digawi. Sudah, mun sembahyang aja sudah kita ini. Insyaallah pian yang di majelis taklim nih kayak ini nih, mustahil kada meninggalkan sembahyang 5 waktu tuh, mesti menggawi sudah. Yang kita hadir ini bisa aja masih menggawi dosa, itu yang mencederai ibadah kita. Itu yang kita upayakan sekarang ini, kita latih. Bila aja kena, jangan wainian jua, jangan bakena. Kapan lagi nunggu mati bakena. Wa nazala fihi marratan. Kadang-kadang juga Sidin masuk ya, sekali Sidin masuk di dalam kubur itu. Tadi kan memikirkan keadaan ketakutan, huru hara di pada hari kiamat. Kadang-kadang Sidin satu ketika juga Sidin turun dan Sidin yurad didu qaulahu ta'ala, Sidin mau ulang-ulangi firman Allah Ta'ala. Itu aja terus dibaca Sidin. Apa? Qala rabbirji'u la'alli a'malu shaliha. Qala rabbirji'un la'alli a'malu shaliha. Itu diulang-ulangi Sidin. Berkata salah satu di antara mereka, Rabbirji'uni, ya Allah kembali akan ulun. Nah, Sidin kan di dalam kubur nih, tapi Sidin belum mati. Kalau pina aku kena mati di kuburan, kita kalau mati karena di kuburan kita nih mati di kuburan, dosa banyak, kada sempat bertobat. Lalu kita ini diulang-ulang Sidin, qala rabbirji'un, ya Allah kembalikan ulun, la'alli a'malu sholiha, ulun hendak beramal soleh tapi dikubur. Nyakun pangujar Allah Ta'ala tuh pender nyawa aja, tidak ada harapan bubulik gini kamu nangka itu aja. Nah tampulu kita beluan. Ini diulang-ulang Sidin. Nah, qala rabbirji'un la'alli a'malu sholiha, la'alli a'malu sholihan, ya Allah kembalikan ulun, mudah-mudahan ulun kawa beramal soleh imbah tapi sudah di kuburan, mati sekali aja kada 2 kali. Itu sudah aturan. Makanya jangan macam-macam, hidup sekali aja, kecuali bisi umur 5 ayo aja. Nah umur yang pertama kawin aja terus, kada bertanggung jawab, minum berzina situ. Masih ada umur kedua, ketiga, keempat, kelima, ya kalau tuh ini sekali aja umur mbah mati sudah. Lalu kita hendak berbulik, qala rabbirji'un la'alli a'malu sholihan, ya Allah bulik akan ulun hendak begawi amal soleh. Itu dibaca Sidin bobolak-bolik. Robi salah lah Sidin, bujur kalau pina menyalah Pak, tapi bujur
Nah, lalu imbah sidin membaca itu berulang balik, summa qala, lalu sidin berpandir seorang, ya Robi, memandiri diri sendiri. Ay Robi, ujar sidin, qadir taja'naka, Robi, ikam sudah dibulikakan. Tapi nya kada mati kan sidin. Nah, tampulu hidup bebulikai kita di amal soleh nih. Ikam sudah dibulikakan. Waha anta fid dunya fakum lis solati fayaqumu. Nah, ikam sudah dibulikakan, bangunnya imbas itu. Ayat tadi diulang-ulang sidin. Rabbi qala rabbi rji'un la'alli a'malu salihah. Berkata ia, wahai Tuhanku, kembalikanlah ulun supaya ulun kawa ba'amal soleh. Itu diulang-ulang sidin. Tapi sidin kan kada mati. Amun kita yang mati, mana kawa lagi bebulik kayak sidin. Hei Robi, ayo sudah, ikam sudah dibulikakan nih. Ikam sudah terbulik kalau ke dunia nih. Nah, ayo sudah, ikam ada di dunia sekarang, ya. Dan sekarang ayo bangun sembahyang. Bayang sidin. Ayo bangun sembahyang sidin, mana sih? Sembahyang sidin. Nah, ini sekarang kita bebulikai. Ayo ikam bebulik sekarang. Ayo sekarang ikam sembahyang, ba'amal soleh. Jangan macam-macam. Nah, itu Robi. Kemudian laisa zikrul mauti, bukanlah yang ngarannya mengingat mati itu wa ayyaqulal insanu bilisanihi al maut faqat. Bukan mengingat mati itu menyebut-nyebut mati itu aja, kada nang kaya ulun nih kan menyambat-nyambat mati banarai, mengesahkan tentang mati gawinya kada. Bukan itu aja, fa inna dzalika qalilul manfaah wa in kasura minhu. Itu biar ikam rancak menyambat mati, aku ingat aja mati, aku isok mati, nang kaya benasehatan nih kisahnya. Lenang itu ujar sin, itu manfaatnya sedikit. Ada pang manfaatnya. Minimal muntungnya kada menyambat yang kada baik. Ada pang manfaatnya. Cuma sedikit banar. Biar banyak menyebut, sok aku mati. Model bakisah nih bab mati. Kalau mulai semalam tuh rame, pian mendengar bab mati. Nah, ulun juga mengesahkan pa iyanya sama-sama. Imbah keluar masjid tetap aja kada berkurang. Imbah penyarikan kada berkurang. Pelitnya kada berkurang. Ingat dunianya juga bemagin. Nah, bemagin kada usah dikesah. Rusak ngarannya itu. Ada perubahan. Maksa banyak ya. Kada maksa orang ada kan yang di sini. Gasan kita juga bersama. Ulun kada menasihati pian, nasihati diri sendiri juga. Banyak-banyak kayak ingat kita masing-masing. Kurang balla Buddha ma'adzalika min tafakkur qalbi wastihdari 'inda dzikril mauti bil lisan. Bahkan mau kada mau itu supaya kita memikirkan memikirkan dengan hati dan menghadirkan ketika mengikuti menyebut kematian itu dengan lisan kaifa yakunu haluhu, nang kaya apa kena keadaan mati itu waktu hendak mati, wa ahwalihi wa sakaratihi wa muayyanati umuril akhirah, nang kaya apa kena jangan saja dimuntung memikirkan aku ini nang kaya apa mati, nang kaya apa aku sakaratul maut kena selamat juga kah kena, nang kaya apa waktu orang mati kita belum pernah merasai, cuma dikesahkan sakit jarang mati itu ya kalau tuh, nang kaya apa waktu sakaratul maut ya kalau tuh melihat kena, nang kaya apa kena kalau di akhirat aku melihat kejadian-kejadian yang paling penting wa man ladzi yabqa min ajalihi wa bima yuqtamu lahu. Yang paling penting menyebut-nyebut kematian itu, berapa lagi tersisa umurku yang sekarang ini. Amun tersisa umurku sekarang ini, aku ini su'ul khotimah atau husnul khotimah. Jangan kepedean hendak husnul khotimah. Kecuali kita sudah penyakit gula, bahadangan, jantung sudah kada kau dimaafkan lagi, umur sudah 70. Nah, itu jangan memikirkan yang khauf, sedih, jangan tuh harus optimis tuh, Allah Ta'ala mengampuni dosaku, selesai, kada boleh berpikir yang macam-macam, pokoknya sangka baik full dengan Allah Ta'ala. Nah, yang kita yang masih anum-anum nih, yang masih sehat-sehat kan bisa kada ingat kita tuh, karena orang bisa berpegang dengan kesehatan,
Bisa kada ingat tuh. Nah, lalu supaya ingat jadi dengan menyebut kematian itu mengingat berapa lagi sisa umurku, wa bima yuhtamu lahu, dengan apa aku kena mati. Nah, maka almaru ala ma asya alaih, seseorang itu meninggal sesuai dengan apa yang diasikinya. Kalau asik dunia sampai mati itu pang dunia. Kalau nya asik akhirat, di akhirat itu pang anunya, diasikinya. Cuma kita kada kawa mengklaim diri kita ingat akhirat aja. Nah, terus sifat tawadu kita andaki di hati kita. Selamat tuh kita. Amun sudah sifat tawadu di andak itu, terhindar kita sudah dari sifat sombong tadi. Nah, dari sifat sombong. Nah, kemudian lagi wa kaifa kana halu man madha min aqranihi wa ashabi indal maut. Nah, joynya memikirkan nang kayak apa keadaan temannya yang sudah berdahulu sahabatnya waktu mati nang kayak apa, jadi pelajar. Oh, ada kawalku mati banyak bagus banget meninggalnya, bagirap kubukannya. Ada juga kawal yang seiko mucil, dasar mati kada baik juga ya. Nah, wa ila ayyi masir masaru, harus dipikirkan kemana tempat kembalinya kena kita, apakah ke neraka atau ke surga, itu kita pikirkan juga. Wa asbahu dzalika minal afkar, dan berbagai macam pemikiran-pemikiran, wal azkar, dan ingatan-ingatan an-nafi'ah yang bermanfaat bagi hati kita, wal mu'atsarati fihi, yang memberi pengaruh yang baik bagi diri kita. Dilihat meninggalnya. Memang ada pang orang yang meninggal yang berseberangan sungai. Dulu sudah ulun kisahkan kan, di sebelah sini wali besar, bisi murid banyak, meninggal tanganga, awan taliur, mata tabunceleng kayak itu nah. Tanganga sidin, sedih muridnya. Di seberang ini tukang saung ayam meninggalnya, nah putih kuning, bekiam kayak ini. Nah, putih kuning. Pas hendak dikuburkan, Tuhan maha kaya, kada jadi mati. Ini mati suri dua-duanya, mati suri. Mati suri. Orang mati suri kan tak kajut-kajut. Ditakuni imbah sudah 40 hari, hanya ditakuni. Si guru ini dulu ditakuni, guru jar kami dakduk jar pian meninggal itu, orang kampung nyambet pian suul khotimah tanganga. Lawan teliur apa segala, teberangkang lagi. Nah, ya guru ikam baik-baik sangka lawan aku, makanya buju-buju baik-baik sangka. Tapi pian kenapa guru minta maaf? Kenapa pian tabunceleng kayak itu? Ikam tahu kalau orang soleh itu kada dimatikan sebelum dilihatkan tempatnya di surga. Aku dilihatkan bidadari, maka aku tabunceleng. Tapi pian teliur, iya aku teliur sampai teliur melihat bidadari itu. Oh iya kak guru. Ikam tahu seorang kalau biniku yang ada mana penyarikan lagi, mana itu teliur. Tapi pian kenapa beberangkang? Ya aku dilihatkan surga beberangkang, aku hendak meluncat ke surga itu ya teberangkang. Nah itu matiku tuh husnul khotimah. Ya kak guru, minta maaf guru. Ditakuni yang di sebarang nih tukang sabung ayam bosnya bagus juga pian nilah meninggal dalam keadaan husnul khotimah itu jar, bana bekiam putih kuning lagi. Ikam sadar-sadar muha jar. Aku ini ikam lihat bekiam itu bukan karena bekiam mati. Itu taulah sebelum aku mati itu gunung hendak menggapit aku, makanya aku kada kau bagarak. Tapi pian jar putih kuning, apanya putih kuning, aku sampai terpucat-pucat menahani sakit nih itu muha. Tabat-tabat ikam badatanda aku kayak sahaja tuh. Tuh kayak sahaja tuh. Kisah salah paham. Nah, ini lagi jam 6, kita paskan jam 6:05. Qala rajulun lil Fudail bin Iyad rahimahullah taala, berkata seseorang kepada Fudail bin Iyad rahimahullah taala, ausini, orang datang kepada Fudail bin Iyad, ulun minta nasihati ulun minta nasihat on pian. Faqala lahu, lalu ujar Fudail bin Iyad, ada orang datang minta nasihati, ujar Fudail bin Iyad, hal mata waliduk, abah ikam sudah meninggalkah? Kayak itu aja takuni sidin. Abah ikam sudah meninggalkah? Dijawabnya na'am,
nggih pun abah ulun sudah meninggal. Faqala, lalu kum anni, ayo sudah hikam, tuntung aja sudah, silahkan bulik aja berjauh sudah. Itu aja simpah dahe. Abah hikam sudah meninggal kalau nggih pun. Nah ujar sidin, fa inna man yahtaju ila may ya'izuhu ba'da mauti walidi la tanfa'u mau'izatun. Orang tuh minta nasihat, anak dinasihati, abahnya sudah meninggal, kada perlu lagi minta nasihat, cukup aja abahnya meninggal tuh nah. Abahnya meninggal jadi pelajaran bagi inya. Abahku sudah meninggal, kada lagi menasihati aku. Abahku sudah meninggal lah, abahku sudah meninggal, jadi pelajaran, menjadi sadarinya. Banyak orang sadar tuh karena abahnya sudah ada beberapa orang yang meninggal abahnya, anyarnya timbul kesadaran. Bagus benar tuh ya kalau tuh. Ini masih kada sadar aja lagi kuitan. Meninggal sudah kuitan seikung masih kada sadar lagi. Kedua-duanya ya masih mucai aja hidup. Anak jadi apa ente? Kayak itu kan, kayak itu kaisa. Nah itu sidin. Artinya abah kita, mama kita yang meninggal tuh jadi pelajaran bagi kita. Nah ini lagi. Kanal Hasan al-Basri, Hasan al-Basri sayyidut tabi'in, wali besar. Idza hadara qabda ruhi ahadim min ikhwanihi yamkusu ayyaman sidin yamkusu ayyaman la yazuqu ta'aman wala syaraban. Innama huwal buka'u wan nahibu. Sidin Sayyidina Hasan al-Basri ini apabila mendatangi kawalnya yang sedang sakaratul maut, menghadapi orang meninggal. Saudara Sidin, kekawalan Sidin nih, melihat Sidin di depan mata yang dicabut nyawa itu, imbah itu Sidin ya, kada kawa makan beberapa hari, kada kawa makan, kada kawa minum. Kenapa? Nang kayak apa kalau aku mati? Kayak itu, kada kawa makan, kada kawa minum. Yang ada Sidin nangis, oh nangis saja, meratapi diri. Wali itu, rajanya wali, nabi, sahabat, tabiin, pemimpin tabiin itu ya Hasan al-Basri. Ia merasa kita dosa betuyuk, ia masih santai-santai aja lagi dengan dosa. Minta ya ampun terus kita gunakan ya, astagfirullah, ka salawat, ka kita baca apa yang kawa kita hati baik-baik dengan orang diubah sudah hati kita. Jangan sangka, mudahan bini ulun mendengar. Mudahan bini mendengar. Mau kurang lebih dengan madunya. Malahnya kalau perlu adakan rapat terbatas. Kita rapat, kita menyenangkan laki kita, kita tambahi lo, yuk lagi bininya. Nah nangka itu rapat jangan deh Nah ingat mati ya kalau ada kepentingan aja. Majar mati sampet aja masalah bini. Ai bini dalam rangka ibadah kepada Allah juga alasan muha. Nah, ingat-ingat kita mati ya kalau ingat-ingat mau hati lemah, mau hati tipis lawan orang, mau hati rawan melihat kesusahan orang. Ya kalau tuh coba kan kita tapi ingat mati. Mau enak dewe jar kan, anak nyaman sorongan aja. Ingat-ingat kita mati supaya lembut juga hati kita lawan orang. Makanya bermadu tuh baik-baik. Madu nyaman aja. Madu bagi ikam lelakianai, bagi kami bebinian racun. Nah itu. Kanu idza kharaju ma'a janazatin la ya'riful musabu minhum likaunihim kullihim yabkun. Nah itu para orang soleh bahari, orang-orang soleh, orang-orang yang soleh bahari, ahli ibadah, orang berilmu bahari, yang bahari itu kalau mereka keluar ma'antar jenazah nih, ma'antar jenazah sampai ke kuburan, bubuhannya kada tahu lagi membedakan yang mana keluarganya yang sedih, yang mana yang lain keluarga sama berataan nangis. Yang keluarga menangis mengganang yang meninggal, yang lain orang soleh itu mengganang aku kalau pina mati. Jual nangka itu su'ul khotimah kah husnul khotimah, nangka itu orang ke kuburan. Ada lagi dulu itu waktu di keraton tuh belajar
di Tambihul Mukhtarin itu. Jadi ada seorang ulama, sidin mau kada mau mesti ke kuburan juga. Umpat sidin ke kuburan. Umpat kada diulah-ulah kalau pang hendak anu rating sidin termasuk orang yang ingat benar kemati kada, memang nangka itu sidin. Memang ingat mati itu pang sidin. Jadi kalau ke kuburan mayat yang dibawa, kalau bulik mau kada mau sidin dimasukkan di keranda itu, sidin siup. Sidin yang dibawa karena sidin dahsyatnya ingat mati itu. Sidin siup itu satu. Ada lagi itu yang orang ingat mati bahari itu, orang bahari itu ingat mati kada pernah tuntung membaca ayat. Kalau ayat kada pernah tuntung, sidin sudah seadanya baca ayat itu. Kenapa? Sidin keingatan di ayat itu nah. Kau mengamalkan kah? Kada sampai tuntung. Ada lagi yang orang tuh kada pernah melihat ke langit seumuran, melihat model kayak orang takutan tuh karena mengingat mati. Jadi kita harus sangka-sangka baik juga dengan orang waya-waya. Ada orang yang anu yang kalau mode stres. Jadi kalau kita berpandir assalamualaikum tahunnya apa ini mau pada orang bersalam pandirannya ke lain. Nah mungkin pian kayak itu kalau orang menaku kenapa aku tanya bari salam ikan menjawab yang aku tahulah mengingat mati. Oh kisah padahal dah stres juga sih deh. Jadi ada tuh ya kayak itu ada. Nah maka kita perhatian kita terhadap kematian ini. Tapi mengingat mati ini mengurangilah aktivitas kita mencari duit. Kada. Sebab mencari duit itu bagian daripada ibadah. Aku kan namun kada tapi mencari duit kasihan terlantar anak biniku ibadah tuh mau ongkosinya berdosa kan aku mencari duit bujur-bujur ya kalau makanya kita itu ya mengingat mati ini untuk menyadarkan kita bahwa kita bakalan menghadapi kematian itu. Nah ini 1, 2, 3 masih ada lagi 3. Nah, siapa tahu guru Zaini kada hadir lagi, kita kompak aja kita lanjutkan lah minggu depan. Guru Zaini kesian mudahan sidin sehat, tapi sudah ulun telepon guru Zaini jangan guru lah ulun pesan suara jangan sampai pian pian ampih di meninjau kada ini sementara, tapi jangan khawatir, jangan jadi pikiran kalau pian kada hadir ulun gantinya ya kalau tuh. Nah nyata aja guru hadir terus ini diberi duit pang amplop biar apa. Nah pengerang biar aja ada apa juga ya kalau orang bari kita ambil kada di amplopi kada apa juga kita ambil amplopnya gasan kemana serah aja gasan yang manakah ya kalau gasan yang penting nih kita lanjutkan pelajaran supaya kita mengingat-ingat mati ya kalau tah. Ini aja dulu, minta ampun maaf, minta redho, mudah-mudahan ada manfaatnya yang ulun bacakan ini.